man bandu kam kerina, senina Moria kami, nande Moria kami, i ja pe kam ringan. Malem ate kami banci denga kita bergabung kembali bas channel YouTube kami enda, lako banci sipersiapken dirinta ikut i bas PA Moria minggu enda. Jadi, sope denga ibenaken kami enda, mari ras kita ertoto. Bujur i bas lias ras kekelengenNdu si nemani kami, Tuhan. Ajari kami tetap ngergaken Kam, arah kami memahami kebenaren KataNdu. Ituriken kami me enda, Tuhan, kentisik nari KataNdu, KesahNdu si Badia si nemani kami kerina. Enda me pertoton pengarapen kami man bandu, i bas Kristus reh kami ku lebe-lebendu. Amin. Kata Dibata si menjadi renungen i bas kitab Jeremia pasal 29 ayat 1 seh ku bas ayat 14. Tapi ersentabin kal kami man bandu kerina, ayat enda lanai iogeken kami. Kam ngogesa i rumah nari. Untuk minggu enda, silahkan baca dari rumah, kami mbereken renungenna i bas ingan enda nari. Si menjadi tema man banta emkapen, "Aku ngenca meteh sura-surangKu nandangi kam." Salam mejuah-juah, Moria kekelengenku kerina. Salam tangguh. Tentuna i bas kita ndahiken dahinta i bas doni enda, latih pe kita erdahin, la pe bagi ukurta kegeluhen enda, ula lupa ikut i bas PA Moria. Sebab i bas kita ngikuti PA Moria, reh tambahna gegehta, reh tambahna kiniteken bage pe semangatta nggeluh i bas pengarak-ngarak Tuhan Dibata. Amin. Enda me pengarapenta. Jadi, i bas kita ngerenungken kata enda, sada hal lebe ipersingeti kami man banta emkapen, rusur kal terjadi i bas kegeluhen manusia. Adi mbue perbebenna, lit sada-sada hal si la banci ngelayasi ukurta. Megati kita tempa-tempa siakap kita hidup dalam kesepian, kesendirian. Temanta pe siakap kurang mengayak man banta, kalak pe siakap la payo, gua pe la piah, bahkan pernah kita menyalahkan Tuhan. Tapi kai pe si inanami kita, amin pe pernah kita menyalahkan Tuhan, ntah la pernah kita menyalahkan Tuhan, atau kita pernah menjauh daripada Tuhan, marilah i bas minggu enda, i bas perenungen PA Morianta minggu enda, kita kerina Moria diingatkan kembali gelah jadi Moria-Moria si hebat i bas perukuren, perbahanen, kiniteken, ras kerina pengkebet kegeluhenna terandalken kita bas kai pe. Harus kita tetap erlajar arah kebenaren kata enda. Sada hal lebe, Jeremia. Ise kin Jeremia? Mungkin kita enggo meteh kerina. Tentuna Jeremia sekalak nabi si ipilih Dibata ntah pe si idilo Dibata, guna banci jadi nabi i tengah-tengah kegeluhen kalak Jehuda. Janah, kai kin dahinna sebagai nabi? Dahinna sebagai nabi tentunya sebagai penyambung lidah Allah. Guna kai? Guna mpeseh perintah ras persinget Dibata, bahkan peringaten i bas Dibata nari nandangi bangsa Jehuda. Jadi kai kin si terjadi i bas kegeluhen bangsa Jehuda enda? Maka ipersingeti, maka ditegor, seh maka ipilih sekalak nabi reh ku Jehuda gelah banci bangsa enda bagi si ngena ate Tuhan. Tentu i bas perdalinenna, sinen, uga kin si tuhuna kecibal kegeluhen kalak Jehuda. Bangsa Jehuda enda, ntah pe bangsa Jahudi, terkenal dengan bangsa yang tegar tengkuk, mekeng, bandel, mesera man katangken. Ras pe bangsa enda, i bas Jeremia mbereken persinget man bana, la lit respon kai pe si berekenna, la diatena. Usur-usurna lalap ngelakoken perbahanen si la ngena ate Tuhan. Ras pe bangsa enda tetap nggeluh bagi si la ngena ate Tuhan, ntah pe tetap nggeluh i bas perbahanen dosa si la payo iakap Dibata. Enda me cikal bakalna, enda me awal dari segalanya bangsa ini ibuang ku Babel. Jadi bukan berarti pembuangen i Babel enda Tuhan la erkeleng ate man bangsana. Tapi kai pe si ilakoken Tuhan nandangi kegeluhen bangsa enda, Tuhan ngenca meteh sura-surana nandangi bangsa enda. Mau diapakan bangsa ini, mau jadi apa, mau dibuat ke mana, Dibata ngenca metehsa. Dan ingat, rancangan Tuhan tidak pernah mencelakakan setiap orang yang Dia kasihi. Rancangan Dibata la pernah meneken kalak si tetap tek nandangi kuasaNa. Jadi, i bas paksa enda me, Jeremia si ipake Dibata nandangi bangsa enda. Jeremia enda sekalak nabi si seh kel atena kelengna nandangi bangsa Jehuda. Enda terbukti tentuna ketika ia nulis surat enda man kerina imam-imam, nabi-nabi, dan para pemimpin-pemimpin bangsa e, ras pe man kerina e si enggo iangkat Nebukadnesar si ibaba ku Babilon i Jerusalem nari jadi tabanen. Enda menjadi alamat surat si ipeseh Jeremia man kerina kalak si membutuhkan kekuatan, penyemangat, i jenda me teridah kai si iarapken Jeremia man bangsa enda, emkapen tandana keleng kel atena bangsa enda, persingetina, iberekenna support, berekenna semangat, uga maka bangsa enda dalam menjalani 70 tahun dalam masa pembuangen, bangsa enda ula lalap kelsehen. Bangsa enda tidak boleh jauh dari Tuhan. Bangsa enda justru dalam 70 tahun ini, mereka banyak sekali dalam bidang-bidang kehidupanna ididik Dibata. Jadi, tentuna i jenda me ikataken Jeremia, ketika kam menjalani masa-masa pembuangen i Babilon, harus kam i je pajekken rumahndu. Uga kin bagi biasana kam tading i kutandu, e maka berusaha kam, nuan-nuan kam i bas taneh si enggo enda ia nindu genduari, gelah banci ulih si nuanndu e banci panndu ncukupken kebutuhenndu. E maka erjabu kam, e maka adi enggo lit anakndu, pejabulah je, artina tetaplah bertambah banyak dalam situasi-situasi seperti ini juga. Masa pembuangan bukan berarti berhenti segala-galanya, tapi banci enda bertambah banyak, banci erdahin, bahkan erdahin yang terbaiklah i ja kam tading. Sebab adi erdahin kam alu payo, sejahtera kutandu inganndu tading, kam pe sejahtera. E maka sada nari kataken Jeremia i jenda, ula lupa ertoto. Doakan orang-orang kafir si enggo menaban kam. Totoken kerina bangsa enda, gelah i bas ia enggo maba kam ku Babel, totoken tetap ia. Enda me isi surat si ipeseh Jeremia. Seh makana sura-sura daripada surat Jeremia enda, gelah banci kalak Jehuda si ibuang i Babilon enda ula kelsehen segedang-gedang wari, tapi tentuna enda mereka memiliki semangat, mereka bisa melakukan yang terbaik dalam situasi yang tidak kondusif, banci ertoto, banci beribadah, banci tandaina Dibata e alu payo i bas masa-masa pembuangen enda. Jadi arah kata enda kekelengen kami kam kerina Moria. Aku ngenca meteh sura-surangku nandangi kam. Perjalanan kehidupan bangsa Jehuda teridah i jenda uga Dibata enda menentukan masa depan bangsa enda. Dibata berperan aktif menyediakan rencana-rencana indah yang sudah Dia sediakan kepada bangsa enda. Ras pe i jenda teridah selama Tuhan mengetahui masa depan yang terbaik si enggo sediakenNa man kalak Jehuda enda, la kal kepeken perlu man kebiarenken. Sebab bangsa enda dalam pembuangenna i Babel amin pe bage dekahna, bukan berarti Tuhan meninggalkan mereka, Tuhan membatalkan rencananya, tapi dalam masa pembuangan, Tuhan membentuk karakter mental kegeluhen kalak Jehuda gelah jadi bangsa si tek nandangi Dibata. Jadi arah kata enda teridah ntah pe mbere persinget man banta. Kuh kal dalinna Dibata ngajarken kita. Kuh kal dalinna perdalanen kegeluhenta enda ikelengi Tuhan kita. Amin pe cara Tuhan engkelengi kita megati la teraloken kita, la masuk di akal, la enda banci terterima logika pikiran manusia. Tapi rancangan Tuhan itu pasti selalu rancangan terindah dan rancangan damai sejahtera pasti e selalu isediakenNa man kalak si setia ras erkiniteken man baNa. La pernah rancangan Tuhan mencelakakan. La pernah rancangan Tuhan e erbahanca mesui ateta nggeluh. Tapi rancangan Tuhan terindah selalu Dia sediakan. Tapi amin bage pe ning kami, la nindu mesui pandita bagenda kal kak kami serana bage enggo piga tahun ninta. Jangan lihat penderitaan itu menjadi pusat kehidupan kita. Tapi nen pusat kegeluhenta, uga kekelengen Tuhan e lebih besar daripada penderitaan si alami kita. E maka arah bahan PA Morianta i bas minggu enda, si idah i bas kegeluhen bangsa Jehuda, uga Dibata la pernah ngelupaken anak-anaknya. Ras amin pe bangsa enda itaban kalak Babel, tapi i jenda teridah rencana Dibata e, emkapen mereken sada awal si mbaru nandangi kegeluhen kalak Jehuda. Start si mbaru. Gelah bangsa enda memulai segala sesuatu yang baru dalam pemerintahan Tuhan. Gelah bangsa enda memiliki harapan yang baru dan mereka diubah menjadi manusia yang baru di hadapan Tuhan. Jadi, ketakutan e, kebiaren e, ras pe aru ate e, ras pe jiwa menyerah e, tidak perlu ditumbuhkan. Sebab ciptaan baru, manusia baru, harapan baru itu, Tuhan akan mengawali dan mengubah segala kegeluhen bangsa enda. Bage pe kita. Lit saatna kita akan diubah. Lit saatna kegeluhenta enda akan diubah oleh Tuhan. Lit saatna pikirenta enda si melulu hanya masalah doni ngenca si jadi pikirenta, Tuhan akan ubahkan, gelah melek mata rohaninta, gelah ula kerdil kinitekenta, tapi kiniteken si bertumbuh, si tetap enda berakar nteguh i bas Tuhan. E maka, ula enda kita mbiar i bas rancangan Tuhan. Segala sesuatu dalam rancangan Tuhan. Tuhan tahu apa yang terbaik yang akan kita terima dari Dia. Semangat kita kerina Moria, mari sidalani kerina kegeluhenta, la gia bagi ukur, tapi ingat rancangan Tuhan rancangan yang terindah. Tetap pindo gegeh man Tuhan, cidahken bahwa kita anak-anak Tuhan si enggo ipelimbarui. Mari, ula kita saling menyalahkan, tapi marilah sipupuk kebersamaan, gelah banci kinirsadanta nggeluh i bas doni enda tidak bisa dipengaruhi oleh kabar-kabar yang tidak baik, tapi kabar yang baik yang berasal dari Tuhan mpersadaken kam ras aku kerina i bas keleng ate Tuhan. Selamat mengikuti PA Moria, Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Ajari kami ngertiken sura-suraNdu, Tuhan. Bereken kesabaren, kinigenggенgen ras kesetian, gelah banci ipakeken kami ras iukurken kami, bahkan irenungken kami kebenaren Kata Dibata si menjadi pergegeh man kami kerina. I bas Kristus enda pengarapen kami. Amin.